Botani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe. Singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ulahlile kwiqela le-EFF umnumzana Floyd Shivambu obengusekela mongameli ezibandakanya neqela umkhonto wesizwe. Ezindaba zishukumisa ipolitiki zeli uzidize kwinkomfa nonondaba kundlunkulu we-EFF iWinnie Madikizela-Mandela House eBramfontein eGauteng emini nje. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukwamkela ukulahla kukamnumzana Shivambu watsho emnqwenelelo kuhle ebomini. Ikhawukile imbeleko phakathi kweqela lezopolitiko i-EFF nomnumzana Floyd Shivambu obengusekela mongameli emva kokuba le nkokheli ingabuhlaziyanga ubulungu bayo. Kwinkomfa nonondaba eGauteng ngale nhlazana umnumzana Shivambu uthe uwelela kwiqela umkhonto wesizwe nalapho athe akanunuswanga ngasikhulu kodwa inkcukacha uza kuzidiza kwelinye iqonga. And just to give clarity so that there is no speculation, I've decided not to renew the membership of the EFF because I will join and participate in Umkhonto Wesizwe party. I am not going to speak here in Winnie Madikizela-Mandela House as to what is the basis of that, because that will be tantamount to campaigning already for Umkhonto Wesizwe party. So I'm going to be actively involved in Umkhonto Wesizwe party and shape its direction and the politics that are obtaining today in South Africa. Umnumzana Malema imbandezeli bibonakala ebusweni uthi ukulahla kamnumzana Shivambu kwi-EFF linxebela inzulu elifana namhla weva ukusweleka kukamama Winnie Mandela. This is a testing moment. The organization that has lived beyond 10 years has never been through this testing moment. The EFF will have to pass this test or it will have to die. And we, as members and leaders of the EFF, will defend its life, will make sure it lives forever for generations to come. Umnumzana Malema ukwathe nomnumzana Mzwanele Manyi ulahlile kwi-EFF ezibandakanya ne-MK. Ulebele ngelithi ezindudumo zokulahla kwamalungu sisaza kuvakala kuba lidudumo liyagqekeza namanye amalungu ayazincothula intente zawo. Kodwa umbutho mawuphile ngonaphakade nasemva kobakhe ubulungu engumongameli kakade. Iqalile intlanganiso yabaphathiswa bezangaphandle bamazwe eSADC eHarare, Zimbabwe. Le ntlanganiso itshayelele entloko zombuso norhulumente ezaqala ngalempelaveki. Kule ngqungquthela kuza kujonga umgama osele wanjiwe ukuphumeza izigqibo zengqungquthela yayise-Angola. Omnye umba ubalulekileyo kwisithebe sengxoxo luxolo nokhuseleko eDRC. Mongameli Emmerson Mnangagwa waseZimbabwe uthi iza kuba impumelelo le ngqungquthela. Let us all continue to make our visitors feel at home away from home, that we are one with them, and that they shall always be free to visit, whether on business or private affairs. Ukho inkxalabo yokuba iHarare inqwabalala kumaqela aphikisayo, amajantliziyo amalungelo oluntu amemelela ukuba ithwe thaca ixoxwe ingxelo yegqiza labakhimkanye beSADC ngonyulo lwaliseZimbabwe. It is very important for the SADC leadership to ensure that the Zimbabwean matter is ventilated and discussed. They have not been able to manage the atmospherics around the conference itself to the extent that they have exercised this repression that is in the public domain for everyone to see. Iqela lawula eZimbabwe iZANU-PF liphendule lathi. We have been worried though with the insinuations and some of the threats that have been made by individuals that are outside the organization of SADC. Kulandela uqhankqalazo loluntu lwaseTwatwa kummandla waseBenoni eKuruleni noluqhube ixesha elide ngakumbutho noteksi iBenoni Taxi Association. Lamacala amabini ade afikelela kwisigqibo emva kokungenelela kwelungu lekomiti kasodolophu wezothutho eKuruleni. Uluntu belingaphathekanga kakuhle kukunyuka kwamaxabiso eteksi phakathi kweminye imiba ebeka impilo zabo emngciphekweni. Uluntu lwale ngingqi lungenise uxwebhu lwezikhalazo kule nyanga iphelileyo lwaze lwanika lo mbutho iintsuku ezisixhenxe
ukuphendula nto leyo engakhange yenzeke. Thwathwa luchaze ukungaxoli kwalo kukunyuka kwamaxabiso ukukhwela iteksi kwanemilo egqubayo yoonoteksi kule ngingqi. Abahlali bakukhalazela ukuba kude kweendawo abohliswa kuzo ziiteksi, nto leyo ebabeka emngciphekweni wokuba baphakwe okanye bahleselwe zizigilamkhuba. Abahlali into abayikhalelayo makubhalwa i-memorandum mayisiwa ku-chairperson lo wala we-PTA nawomasipala waseKulurini besibacela ukuthi isira sicela basifakele amabhasi amateksi angasasithawuthi ekseni ngoba amateksi mawasithawutha ekseni siba nenkinga ukuthi abantu babhadala twice. Umbutho wonoteksi Association ithi bazivile izikhalazo zabahlali kwaye bafikelele kwisigqibo sokuba bawahlise noko amaxabiso abo. Futhi sifike ezivumelwaneni kakhulukazi la bekhala khona ngama-price ukuthi bebe overcharge abantu basethwathwa. Ekukhulu esikwenzile siwehlisile ama-price kakhulu. Abanye abahlali abachaphazelekayo boyikile ukuthetha nelijelo ngokoyikisela iimpilo zabo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, sewuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe ulahlile kwiqela le-EFF umnumzana Floyd Shivambu obengusekela mongameli ezibandakanya neqela umkhonto wesizwe. Ezindaba zishukumisa ipolitiki zeli uzidize kwinkomfa nonondaba kundlunkulu we-EFF iWinnie Madikizela Mandela House eBramfontein eGauteng emini nje. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ukwamkela ukulahla kukamnumzana Shivambu watsho emnqwenelela okuhle ebomini. Iqala lemanyano zabasebenzi umhlohli usopolitiki kwaneqala lomzabalazi Mama Gertrude Shophe ubhiyozela ukufinca iminyaka engama-99 ephila nanjengoko ilizwe liqaphela inyanga yamanina. Wazibandakanya ne-ANC eneminyaka eyi-29, kamva wazibandakanya ne-Federation of South African Women. Wabaselubhacweni uqala ngo-1966 ukuya ku-1990 kwixesha apho yena nomyeni wakhe babesebenzela i-ANC nephiko lamanina le-ANC kamva. Kubuthoko-thoko bobumnyama bexesha lengcinezelo ngeminyaka ye-1960s, uShophe walizela ngomva eli waya elubhacweni nalapho wafumana khona uqeqesho lokuba lijoni lomkhonto wesizwe. Wachitha ixesha kumazwe aquka iCzech Republic, iZambia, iBotswana kunye neTanzania kunye namanye amazwe. A very happy birthday to Mam Shophe. We wish you a beautiful day, a healthy, long, happy life. Looking forward to celebrating your centenary next year. Enjoy your day. Ukubuyela kwakhe kweli, uShophe waqhubekeka edlala indima ebalulekileyo kumbutho we-ANC njengenye yenkokheli. Phakathi konyaka ka-1991 ukuya ku-1993, uShophe wayexhuzula imikhala njengomongameli wephiko lamanina e-ANC. Mam Getty has been a true leader to all of us, not just to women, but in particular to women. It has been Mam Getty who has helped the ANC and the ANC Women's League to claim its space. Xa kungoku uShophe uhlala nentombi yakhe uThaninga Shophe engunozakuzaku weli eBotswana. Sile ziko simnqwenelela usuku oluhle noluyokuzala ngamathamsanqa umama uShophe. To be taught or somebody had to translate. That's how we got to. Ibhunga lesixeko saseKuruleni sinqinelene ngokuhlonipha iqali lomdlalo weqonge lineminyaka engama-72 ngenkonzo yaseburhulumenteni yomngcwabo namhlanje. Uninzi lumbalule njengoba nesimilo nezakhono eziqaqambise iAfrika kwihlabathi jikelele. Ladies and gentlemen, today we are gathered to pay tribute and celebrate the life and times of the award-winning, internationally acclaimed icon, a force of nature, a game changer, the most colorful actress of our time, Imbokodo, Umam Connie Chiume. Connie Chiume
iminyaka engaphaya kwamashumi amane ingumdlali weqonga oqaqambileyo kumabonakude kazwelonke inkquna kwihlabathi jikelele kwiinkqubo ezifana no-It's Good, It's Nice, Zone 14, Rhythm City, Skim Sam, Gomorrah, Black Panther, Black is King, ukubalula ezimbalwa. Ubalulwe njengetshantliziyo ebelithe gqolo ukuqinisekisa iingxoxo zokusombulula imingeni exananazileyo kwicandelo lobugcisa nenkcubeko. Le ntombi yenomkhitha yazalwa ngutata wayo waseMalawi nomama wayo wase-Escort KwaZulu-Natal, nto leyo eyendelisa iingcambu zikaConnie ekubeni sisitiyakazi selizwekazi iAfrika eselula. Uthando lwakhe labantu lantamana kwinyathelo awalithabathayo kwikhondo lobongikazi eThembisa, nalapho wafumana unyana wakhe wokuqala uNtumi. Akaphelanga mandla, uphuthume ngokuphathelela kwikhondo lobufundisi-ntsapho de wazifumana embindini wodushe lweSoweto Uprising logama wayesebenza kwisikolo samabanga aphantsi leRating kanye ngo-1976. Abahlobo bakhe nababesebenza naye bambalule njengobeyokoyoko zizakhono, kambe ke engazibandezi ekukhonzeni nasekukhuthazeni uluntu ngazo ukusukela komncinci ukuya komdala. Rest well, Mama. Your family on set and at home have lost a mother. The country has lost an ambassador. The industry and the world at large have lost a legend, an icon, a superstar. We salute you, Kgosigadi Connie Chiume. Rest in peace. Ukanti ke amaqala afana noConnie Chiume awayibeki nje inqawe koko abanjengatyaliweyo. Ewe uwile umthi omkhulu kodwa umzila ozinzileyo oshiywe leli qhawekazi ushiya ithemba lekamva eliqaqambileyo kubantwana bomgquba weAfrika. Bekubilo ndedebakazi yakwaChiume kwiqonga logqatso lwakho udlale ngokugqibeleleyo nangokugqwesileyo. Ndimlo uLilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ngoku masithitsi ixesha kumaqabantshintshi ehlabathi siziqale kwiTaliban yaseAfghanistan. Amakhulukhulu abantu base-Afghanistan ophuma silwe beTaliban bathutheleke ezitalatweni zaseKabul bebhiyozela unyaka wesithathu iTaliban ibuyele kulawulo. Uthi lusuku olubalulekileyo olu kwinkululeko eAfghanistan kwaye kufuneka lukhunjulwe nazizukulwana zifunde ngobuqhawe belizwe labo. Umkhosi waseMelika walifulathela eli lizwe emva kwamashumi amabini eminyaka yogonyamelo kwabuyela ulawulo kwiTaliban. Waqu eGaza abasetyhini amadoda nabantwana basePalestina bangungelene ukusakhongozela ukutya nanjengoko kuqhoqhozwano noSirayeli lukhokhelele kushokoxekeni kokusiwa phantsi kwempumlo. Uqhoqhozwano ngogqunci phakathi koSirayeli nePalestina sekusube imiphefumlo engaphaya kwamashumi amane 40,000. There she is. Xa siqwela ingqokoqo kwezolonwabo kwelikaVitoria, umdlalo wemiboniso bhanyabhanya uKaylin Apney uzingomba isifuba ngokuba phakathi kwabadlali kumboniso iAlien Romulus. I guess this is the sort of the night that it's all sinking in. You know, I think when you're on set, you're just trying to do the work and do the best job possible. But I think right here, being here at Leicester Square, it's like, oh, I guess it's official now. No going back. I just can't wait for the fans to see it, but also can't wait for the new audience to see it. For people that haven't seen any of them, right? Imagine what it is for an audience to sit down to this movie. You haven't seen any of them. You'll have a blast because you were exposed to like 45 years of the best ideas and the most messed up concept. Archie Reynolds odlala indawo kaTyler uthi lo mdlalo uza kubuyisela ababukeli kumnombo weAlien Romulus. Qongqololo.
Umbutho ngenzinzuzo iTaski ngokusebenzisana nendlu zakuzo yaseRomania ezinze kweli bachonge abafundi kwizikolo zasemakhaya abali-11 ababafundi baphumelele ischolarship sokuya kufunda eRomania nalapho beza kuhlawulelwa zonke indleko kungoku nje bacela uncedo ngendleko zamalungiselelo nohambo ngenqwelomoya yokuwelela phesheya kwelwandle apha kumagumbetho sasazo samkela ubathandwa kwababa ongumseki weTaski siyakwamkela sisibathandwa khawusixelele ukuba bachongwe njani abafundi abawelwe ngumqesandleni. Ndiyabulela kakhulu bani benathi apha kwizindlu zendaba siyavuya kakhulu abafundi ababali-11 mhlawumbe ningakhumbula intoba indlu zakuzo yaseRomania inobudlelwane neTaski kunyaka ophelileyo baye basipha izinto zofundisa ezikolweni i-donations kwaphiwa izikolo eziliqela ezi zikolo zizo eziye zachonga aba bantwana so abantwana bachongwe ngoba bephuma kwezi zikolo bezithe zafumana izixhobo zofundisa kunyaka opheleyo kananjalo abantwana ngabantwana baphuma kumakhaya ahlelelekileyo ikwangabantwana baye babalasela kakhulu kwizifundo zabo ibe yinto entle kakhulu ke le yenza lula kunozakuzaku uAmsterdam waseRomania apha eSouth Africa. Siyava nithi nicela abantu abanokwazi ukuthi baphosa isandla zinto xhaswe ngazo ababafundi. Into ebalulekileyo efuneka siyithethile is that eli okuqala iyaqala ukwenzeka kwimbali yalapha eSouth Africa into yoba ilizwe laseRomania lithatha abantwana liyobafundisa khona kwilizwe labo. Abantwana bazawufunda phaa iminyaka emi-4 besenza izifundo zabo ezi-post-matric bapase grade 12 baya university. So into engamandla ekufuneka yenzekile iRomania ibanika imali yoba bazawukwazi indawo ohlala bazawukwazi ufunda bazawukwazi ukhwela xa beye esikolweni bazafumana i-medical aid bazafumana as well i-pocket money monthly stipend allowance. So into engamandla ke ngoku efuneka yenzekile that kufuneka abafundi beyile kwela lizwe na njengamphi na umzali okanye abantu belizwe xa abantwana baye bakhatshwe abantwana balekile into masiyazi babanayo imali yokhwela ukuya kwela lizwe ngabantwana ekufuneka sibaxhasile sibalungiselele sibathengele isuitcase sibathengele nje ne-tracksuit mhlawumbe umntana ngamnye afumana i-tracksuit mhlawumbe ezi5 ukwenzela ubalungisele bafike noko bebonakala uba bakhatshiwe lelizwe labo. So sinabantwana ba-11 itikiti lomntana ngamnye cost about 17,000 singavuyi abantu abangaxhasa mhlawumbe umntu athi kwabantwana ba-11 hayi noko oyi-1 amantombazana abasibhozo 8 and sibe nabantwana abangabafana 3 so bavuyile iifemeli zabo iintsapho zabo nasekuhlaleni babuya kwilali babuya kwiilokishi zalapha eSouth Africa so ngoko ingaba baza kutyebisa ulwazi kwawaphi amacandelo ikakhulu ababafundi. Into emandi ke ngeRomania is that iye yathi umntana ngamnye kwisakhono sakhe asithandayo khange kuthiwe hayi masibathathe sibafake endaweni ethile. Umzekelo sinayo umntana ozaba ndiye ndithi ke xa ndithetha naye because besenze interviews nabo sathi khona oza kwenza international relations ukhona ozawufunda kwizifundo ze-psychology ukhona ozawufunda kwinto ye-accounting so bangena kwizakhono ngezakhono khona neza kwenza engineering. Another thing ngamandla emandi ezabamandi ngabantwana is that unyaka wokuqala xa befika pha bazawufika bafunde ngenkcubeko yaseRomania unyaka wonke bazafunda language yaseRomania kwenziwa ntoni kuphilwa njani eRomania bathathwe baboniswe nelalizwe laseRomania. So okugqibela sisibathandwa umntu ofuna ufaka isandla kweliphulo angaqhagamshelana njani nani? Umntu ofuna ufaka isandla siyamcela pha ku info@dasti.org.za kwakhona sinayo ne-SMS line bethunana yabantu umntu ofuna ufaka nje ukwe-R3 47439 thumela nje i-R3 yakho njengomhlali waseSouth Africa ukuthi hayi nam ndiphosele sivivaneni bethunana abantwana bazohamba kakuhle. Siyabulela kakhulu ngaloo nto leyo. Sibamba ngazibini kuwe bathandwa. Kulovuyo ukuthi wasibe nani siyabulela ke sisibathembu. Ukanti kwezemidlalo ozuze iSirivera kwimidlalo ye-Olympic eParis uShaun Maswanganyi namanye amalungu eqela leli Team South Africa bagalele izolo impumelelo yakhe uMaswanganyi yoyamanisa nesakhono sakhe sokhula sokufunda nokumelana nemeko. uShaun Maswanganyi uphakathi kwembaleki eziqaqambise ilizwe loMzantsi Afrika phakathi kwamazwe kwingcikela yemidlalo ye-Olympic
ubuye nembasa yesilivera kugatso lwe-relay 4x100 meters lembaleki iminyaka engama-23 lelo incoma isakhono sayo somelana nemeko ukufunda nokukhula. The biggest thing is growth. Always willing to grow as a person, even just outside of track and field. I wanted to make sure that I'm developing myself and developing other characteristics about myself that will help me achieve other things in life. And I understood that. So when Coach Carl was recruiting me out of high school, the biggest thing for him was, are you willing to grow? Are you willing to learn? Are you willing to adapt? And if you can do all those three things and you're putting in the hard work, essentially success is guaranteed. Lenzalelwane yaseSoweto yamkelwe njengeqhawe ngamalungu osapho nangabalandeli national. Unina bephakathi kwabo uzinkomba isifuba ngonyana wakhe ozenzele indumasi. Critics will come all the way, but because you have chosen this path, you just need to be strong. And what is important is that you need to be able to encourage others that have gone through what they've gone through, those that are coming up from disadvantaged areas. So I think where I stand today, I just give God all the glory, just seeing him achieving all what he has achieved through his journey. And life is not easy, but for him to come through and representing the nation, I believe that I'm very grateful and I'm honored. Dekubeli lixa lizayo nto zakuthi kamnandi.